Aloha nui kākou e nā hoa makamaka e hoʻolohe nei i uh, kēia pukana o ke kula Kāpaki. Uh, ʻo wau ʻo Pōmaikaʻi Perry, a uh, eia nō mākou, nā wāhine i kēia, uh, kēia lā ʻo Keliʻikanoe Mahi a me ʻAhulani Wright. A e um, na ʻAhulani e uh, aʻo iā mākou i kēia lā uh, no ka haʻawina pili i ka puke ʻo Malaki. Um, a naʻu ka pule wehe, a no laila e pule kākou i kēia manawa. ʻAuhea ʻoe e ke Akua, mahalo nui no kēia lā, mahalo no kēia hui ʻana o mākou, a mahalo no nā um, paipala, no ka paipala, a no nā manaʻo i waiho ʻia no mākou i kēia mau lā. E ʻoluʻolu e hoʻopōmaikaʻi iā mākou, uh, e pāhola mai i ka ʻUhane Hemolele ma luna o mākou ma kēia hālāwai i hiki ke aʻo a hiki ke uh, uh, hōʻike i nā manaʻo kūpono pili i um, kēia puke ʻo Malaki. A e ʻoluʻolu e hoʻopōmaikaʻi iā ʻAhulani ma kona aʻo ʻana, hiki iā ia ke alakaʻi iā mākou. Uh, me, uh, me ke kūpono. Uh, a e huikala mai i ko mākou mau hemahema a e kōkua mau iā mākou e ʻoluʻolu uh, e mālama pū i nā kānaka nele a ʻilihune a kōkua i ka poʻe maʻi kekahi. Aloha mākou iā ʻoe ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui. Um, aloha kākou. Um, ʻo wau ʻAhulani. Uh, aia kākou ma ka ma ka haʻawi ua aia kekahi haʻawina no ke Kalikimaka, akā aia kākou ma ka hopena o kēia makahiki, a no laila, e like me kā mākou i hoʻolaha ai i ka pule aku nei, e hoʻomau ana mākou um, i ka nānā ʻana iā Come Follow Me i kēia makahiki aʻe. No laila, inā aia kekahi o ʻoukou ma ka ʻāina YouTube, um, e um, e ʻiʻini e komo mai a e, um, e aʻo pū me mākou, e ʻoluʻolu, e hōʻike wale mai. A hiki nō, nui ko mākou makemake e launa pū me nā hoa a me nā hoahānau o ka, ka, ka ʻekalesia a me nā, nā, nā ʻano poʻe pule like ʻole no ka ke aʻo ʻana no Iesū Kristo a me kona makemake no mākou. Um, I kēia haʻawina, um, e nānā ana kākou i ka puke o Malaki. A ʻo ka inoa, ʻo ia hoʻi ʻo Ua Aloha Aku Au Iā ʻOukou, wahi a Iēhova. A ʻano laha kēia kiʻi o ʻo Iesū Kristo ma nā hale hoʻokipa, ma nā kahua hale laʻa like ʻole o ka ʻekalesia, a he wahi ʻoluʻolu a maluhia um, i hiki iā ʻoe ke hele a hoʻolohe i kona leo, a e nānā i kona kino um, kiʻi me kēia, a ʻike ʻia ke aloha nui o o ka Haku i kāna mau keiki a pau. Um, I loko o Malaki, um, uh, heluhelu kākou i kēia manaʻo ma ka paukū mua, uh, a kala mai ka mokuna mua, paukū ʻekahi me ʻelua. Um, e ʻoluʻolu e Pōmaikaʻi, hiki iā ʻoe ke heluhelu. ʻAe. Ka wānana ka wānana o ka ʻōlelo a Iēhova i ka ʻIseraʻela ma o Malaki lā. Ua aloha aku au iā ʻoukou, wahi a Iēhova, akā, ke nīnau mai nei ʻoukou, ma ma ke aha lā kāu i aloha mai ai iā mākou? Okay, mahalo. No laila, ma kēia mokuna, um, Aia nō kekahi mau kanaka namunamu um e ʻike ma hea lā kona aloha. No laila, um hiki iā kākou ke ʻike um inā aia kekahi wā um i ʻike ʻole ʻia ko ka Haku um lima ma kou ola, ʻaʻole ʻaʻole pono e hopohopo no ka mea ʻaʻole ʻo ia haʻalele ia i kāna mau keiki. Um e hoʻi mai ana ʻo ia a ke hoʻomākaukau nei ʻo ia i kekahi ala paha no kākou a pau. Um ua hōʻike mai, ua hōʻike mau ʻia ke aloha a ke Akua ma kēia makahiki holoʻokoʻa a ma ke kauoha kahiko. Um, um, ua ʻike kākou um, ma ka moʻolelo a Iosepa, um, ʻo Iosepa, ua um, hana ʻino kona mau kaikuna, kaikuaʻana iā ia me ka ke kūʻai ʻana aku iā ia i, i ʻAigupita. Um, a ma kēlā wā manaʻo paha kekahi ʻo ʻaʻole ke Akua i hōʻike i kona aloha. Akā naʻe, um, ua ʻike kākou, ua hoʻomākaukau ʻia kekahi ala no ko Iosepa um, mālama ʻana i kona ʻohana ma kekahi wā e hiki mai ana. A laila, i ka wā a ka poʻe a ʻIseraʻela ma ka wao nahele, um, a ua pōloli loa, a hoʻomaka lākou e namunamu, akā naʻe ʻaʻole i poina ʻia lākou, a ua hāʻawi ʻia, heleleʻi ʻia ka, ka mana, ka mana, ka mana, um, i ka ʻai um, e, e ke Akua no ka mālama a mālama ʻana iā lākou. No laila, ʻo ia kekahi mau laʻana wale nō um, o nā mea he nui a kākou i nānā ai i kēia makahiki. Um, A e like me kā ʻIsaia i ʻōlelo ai, No ka manawa ʻuʻuku ua haʻalele aku au iā ʻoe, akā, me ka lokomaikaʻi he nui loa, e hōʻiliʻili au iā ʻoe. No laila, he, he hoʻomanaʻo kēia iā kākou a pau, um, inā aia kekahi wā um, mehameha paha a manaʻo ʻaʻole ʻike ʻia ke aloha um, o ka Haku, aia nō ʻo ia ma laila. Um, he, he manawa ʻuʻuku wale nō ka, ka manawa paʻakikī. A uh, e hoʻi mai ana ka lokomaikaʻi a me nā pōmaikaʻi he nui loa um, inā mālama mau ʻoe i kou mau berita a a inā um, hahai mau ʻoe i ke Akua. Um, e ʻoluʻolu e Kiliʻikanoa i hiki ke heluhelu i kēia mahele. Malaki ʻehā, paukū ʻelua. Akā, no ʻoukou ka poʻe weliweli i koʻu inoa, e puka mai ana ka lā o ka pono, Me ka mea hoʻōla i loko o kona mau ʻēheu, a e hele aku ʻoukou a e lele ʻoliʻoli e like me nā pipi keiki i kūpalu ʻia. ʻAe, no laila, he, he kiʻi nani i pena ʻia, ʻeā. Um, e puka mai ana ka lā, a laila, e mālama ʻia ana kākou ma kona mau ʻēheu, e lele ʻoliʻoli ana. A ʻaʻole pono kākou e hopohopo. No laila, pehea ʻoe i ʻike ai i ke aloha o ka Haku nou iho? Well, um, ua hōʻike ke Akua iaʻu i kona aloha ma nā ʻano like ʻole. A ʻo kaʻu e noʻonoʻo nei, um, no kēlā mau wau, wā aʻu i kālele ai i nā mea loaʻa ʻole, a me ka noʻonoʻo pū ʻana me ke kia ʻana i ka noʻonoʻo i ke kaumaha me ka loaʻa ʻole, me ka, uh, me kēlā mau manaʻo, ua poina ʻia paha nā mea i loaʻa. A ʻike wau inā. Kānaka ma ke kaiāulu, nā hoahānau a me ka poʻe aʻe ma ka um, ma koʻu honua. He mau uh, hoʻohālike maikaʻi noʻu, no ka mea, he mau maka ko lākou e ʻimi ana i nā mea maikaʻi, e mahalo ana i nā mea loaʻa uh, ma nā ʻano a pau. A no laila, um, you know, he mau mea ʻino um, a he mau pōpilikia ko kākou a pau ma nā ʻano like ʻole. Um, he mau wā ko kākou, ʻo ka wā maikaʻi hauʻoli, ʻo ka wā uh, nele, kaumaha, um, me kēia ko kākou um, ola. Um, eia naʻe, ʻo ka ʻo ka hoʻomaopopo ʻana i loko o kēlā mau wā i ka helu ʻana i nā mea loaʻa, a i kekahi manawa pono e hoʻāʻo e ʻimi. No ka mea, hiki iaʻu ke hele ma kēlā ala, ʻaʻole loaʻa kēia, ʻaʻole ua loaʻa, ʻaʻole loaʻa kēia, a namunamu, a laila, kaumaha, a me ka maʻalahi. No laila, pono e i, i nā kakahiaka a pau, helu i nā mea a pau, a, a, nā mea liʻiliʻi, nā mea nui. Mahalo wau i ka wai maʻemaʻe e kahe ana ma ka paipu. Mahalo wau i ka pela moe uh, mehana. Um, you know, kēlā mau mea a pau, he mau makana mai ke Akua mai a ʻo ia kona aloha. A no laila, ʻo ia kaʻu i, um, i noʻonoʻo ai iā ʻoe e hāpai ana i kēlā mau mea. Mahalo nui. Pōmaikaʻi. ʻAe, um, mahalo no kēlā mau manaʻo a kākoʻo a ʻo kekahi mea um, kekahi mea aʻu i noʻonoʻo ai, ʻo ia hoʻi nā wā tender mercies hoʻi. Um, a i loko o kēlā mau wā, uh, ʻike nui wau uh, i kona aloha noʻu. A noʻonoʻo wau i kekahi kekahi uh, tender mercy nui loa. um, well, he mea liʻiliʻi paha, uh, akā iaʻu uh, ua nui, uh, he mea nui ia. Uh, ʻaʻole wau ʻike inā ua kaʻana like i kēia moʻolelo. Akā, uh, ua hele mākou ka ʻohana i Disneyland, a uh, ua hele a oh, aloha. Ua hele a maʻi loa uh, kaʻu keiki, kaʻu pēpē, uh, ʻeono, ʻehiku paha ona mahina ma ia wā. Um, a ua hele a maʻi loa ʻo ia, a ua ʻano ʻē loa ʻo ia, a ua nui ka hopohopo, a no laila kelepona kelepona wau i ka mea um, 911 a, a e hoʻouna ʻia kekahi EMT iā mākou e hōʻoia maikaʻi ʻo ia. A ʻoiai e noho ana ma kekahi hōkele ʻo Disney, um, ua hoʻouna lākou i kekahi mākaʻi, ʻaʻole, he, he kiaʻi, um, e noho pū me mākou a kali i ka EMT, a kali i nā, i ke kahu maʻi. A no laila, hele mai kēia kiaʻi, a walaʻau ma, māua, a nīnau ʻo ia, okay, no laila, ʻo wai ka inoa o kāu pēpē? A ʻōlelo wau, ʻo Temanawa, Temanawaora kona inoa. A ua kū ʻo ia a nānā ʻo ia iaʻu, a ʻōlelo ʻo ia, no Hawaiʻi ʻoukou? A ʻōlelo wau, ʻae. A ʻōlelo ʻo ia, oh, no Hawaiʻi wau kekahi, a mai hopohopo, uh, e, naʻu e mālama iā ʻoukou. A ma kēlā wā, ua ʻike wau um, i ke aloha o ke Akua noʻu. No ka mea, ua nui loa koʻu hopohopo, ʻaʻohe kaʻa, a aia ma ka ʻāina ʻē, ʻaʻohe ʻohana me mākou. Um, a nui ka hopohopo no kaʻu keiki. A ma i loko o nā kiaʻi like ʻole o Disneyland, ua hoʻouna ʻia ka mea no Hawaiʻi, kēia ʻanakala, uh, no Maui ʻo ia. Um, a ua puliki wale ʻo ia iaʻu a ʻōlelo ʻo ia, mai hopohopo tita, naʻu e mālama iā ʻoe. A um, e mālama kākou kekahi i kekahi. Uh, ka poʻe Hawaiʻi kekahi kekahi. A ua nui, nui koʻu um, mahalo i ke Akua no kēlā tender mercy. Um, he, he hōʻike nui, uh, he hōʻike kēlā iaʻu i kona aloha nui a kona uh, ʻike ʻana, kona kiaʻi ʻana iā mākou uh, ke, kekahi mea liʻiliʻi o ke kiaʻi no Hawaiʻi ma, ma ia wā. Um, akā he mea nui kēlā ma ia wā. No laila, ʻae, um, ma o nā tender mercies hoʻi e, e ʻike ʻia kona aloha nui uh, noʻu, no koʻu ʻohana kekahi. Oh, mahalo nui. Pololei um, no nā tender mercies, nani loa. And ʻike wau, ʻike ʻia kēlā ʻano tender mercies um, kēlā lā kēia lā o ke ola. Um, paʻakikī e hāpai hoʻokahi mea wale nō. Um, or e wehewehe ai hoʻokahi ʻano o ko ke Akua ho hōʻike ʻana mai i kona aloha no ka mea um, ʻike, ʻike ʻia nā lā a pau. Inā he mau maka e ʻimi ana i kēia mau tender mercies. Mahalo iā ʻolua. Um, okay, no laila, e heluhelu ana kākou i kekahi hou aku paukū. Um, naʻu paha e heluhelu. Um, ma Malaki, mokuna ʻekolu, um, paukū ʻehiku, Mai nā lā mai o ko ʻoukou poʻe mākua, ua haʻalele ʻoukou i koʻu mau kānāwai me ka mālama ʻole. E hoʻi hou mai ʻoukou iaʻu nei, a e hoʻi hou aku au i o ʻoukou lā, wahi a Iēhova o nā kaua. No laila, pehea e hoʻi hou aku ai ʻoe a i ʻole kākou i ka Haku? Um, hiki iaʻu ke pane. Um, ʻike wau aia kekahi, kekahi mau wā, ʻaʻole paha kākou ʻekolu haʻalele loa, akā, um, you know, ʻano hele a hoʻomaha iki i nā hana o kēlā me kēia lā no ka hoʻomana a i ʻole ka hoʻonani ʻana i ke Akua, a i ʻole ka hele ʻana i ka hale laʻa, um, ka pule, ka heluhelu ʻana paha i nā palapala hemolele. No laila, pēlā paha wau e hoʻi hou aku ai i ka Haku um, me ka hoʻohiki ʻana e kipa pinepine i ka hale laʻa, um, ka ʻimi ʻana i nā inoa o koʻu mau kūpuna no ka lawe ʻana i laila a me ka hoʻopōmaikaʻi ʻana iā lākou. Um, ka heluhelu pinepine ʻana i nā puke, i nā palapala hemolele. Heluhelu wau akā ʻaʻole, ʻaʻole e like me koʻu makemake kēlā lā kēia lā. Um, a laila, just ka hoʻomanaʻo ʻana iā ia um, a me ka hoʻomaopopo ʻana i kona lima ma nā ʻano hana like ʻole o kēlā lā kēia lā. Pēlā paha wau e hoʻi hou ai iā ia. A me ka lawelawe ʻana aku, um, a ka ʻimi ʻana i nā kānaka um, nele a i ʻole um, e pono ai ke kōkua a lawelawe aku. Pēlā wau. Inā he manaʻo ʻē aʻe, hiki nō ke hōʻike mai, a i ʻole hiki ke holomua. ʻIke wau he, he ʻano um, nīnau ʻano laulā maʻalahi paha i ka pane ʻana, a, akā ʻoiai ua haʻi moʻolelo nui ʻolua i ka nīnau aku nei, hiki ke hoʻomaha ma kēia nīnau. No ka mea, he mau nīnau hou aku e pane ai. No laila, um, ʻoiai he makahiki hou, maikaʻi ka ka palapala ʻana paha i kā kākou um, uh, mau makemake um, e hana ai no ka hoʻi hou ʻana i ka Haku a me ka huli hou ʻana iā ia. ʻO ka nani o kēlā paukū, ʻōlelo ʻia, inā hoʻi kākou iā ia, e hoʻi hou aku ana ʻo ia iā kākou. No laila, ʻo ia ka pōmaikaʻi, ʻo ia ka hoʻohiki, hoʻohiki. Okay. A laila, Malaki um, mokuna ʻekahi, paukū 11, um, e Pōmaikaʻi mamake ʻoe heluhelu. ʻAe. No ka mea, mai ka hikina o ka lā a hiki i ke komohana, e nui auaneʻi kuʻu inoa i waena o nā lāhui kanaka, a ma nā wahi a pau loa e kuni ʻia ai ka mea ʻala no kuʻu inoa, a me ka mōhai maʻemaʻe, no ka mea, e nui auaneʻi kuʻu inoa i waena o nā lāhui kanaka, wahi a Iēhova o nā kaua. Okay, mahalo. No laila, he aha ko kākou mau mōhai maʻemaʻe? A pehea kākou e hāʻawi aku ai i mōhai maʻemaʻe i ka Haku? Inā he manaʻo. Well, ke noʻonoʻo nei wau, uh, ua pau kēlā wā o ka hāʻawi ʻana i nā mōhai, nā mōhai, a ʻo nā holoholona paha a kēlā mau mea, a ua pono e maʻemaʻe, pono e ʻoi aku ma luna o nā mea ʻē aʻe, ʻeā. A ua loli, a i kēia wā, ʻo ko kākou mōhai, ʻo ko kākou naʻau piha, a ko kākou ola paha, a A no laila, pehea e maʻemaʻe ai ia mōhai, um, ʻo ia ka nīnau. Um, a ma ka noʻonoʻo ʻana i ka hana maʻemaʻe, um, ʻaʻole ʻoe komo hapa. ʻAʻole hiki ke hana uh, kāpulu. A no laila, iaʻu ʻo ka mōhai maʻemaʻe ʻo ke komo piha a hana maʻemaʻe nā hana a pau e like me kāu e, e hāpai nei uh, ma nā hana liʻiliʻi o kēlā lā kēia lā um, e komo piha a e hāʻawi i nā mea a pau ma ka noʻonoʻo, ma ka naʻau, ma nā ʻano a pau iā ia. Um, pēlā paha, ma koʻu manaʻo, pēlā paha e hana ai i ka mōhai maʻemaʻe i kēia wā. Eia ko ʻolua manaʻo. Mahalo, ʻae, a um, ke noʻonoʻo nei wau i koʻu mau makemake no ka makahiki hou. Uh, mamake wau e hele i ka hale laʻa. ʻAʻole no ka ke kaha ʻana ma ka papa helu, ka ʻike ʻana, oh, ʻōlelo wau, hana ana kēia, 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 a laila, kaha, kaha, kaha. Akā, um, ka, ke komo ʻana ma kēia ʻano mau hana me ka naʻau maʻemaʻe, ʻo ka manaʻo kēlā iaʻu, um, ka hana ʻana no ka mea makemake nui wau e hana. A mamake wau e mahalo i ke Akua. A mamake wau e hōʻike i koʻu aloha iā ia. ʻAʻole no ka mea ma muli o koʻu makemake e hana hemolele a i ʻole e, you know, just, oh, ʻike wau he hana koʻikoʻi no laila e hana ana wau. Um, ʻo koʻu mōhai maʻemaʻe ka hoʻokaʻawale ʻana i koʻu manawa e hāʻawi piha i ke Akua. Kēlā mea ʻo ka autopilot, ʻeā? E. E hoʻopio. Pololei. Akā, hele kākou a paʻahana. No laila, inā hoʻokaʻawale kākou i ka manawa e hana nona, then ʻike ʻo ia, he mōhai nui. Well, hele a paʻahana loa. Kala mai, pōmaikaʻi. No, uh, ʻae, kākoʻo a ua noʻonoʻo pū wau um, iaʻu iho, no, pono wau e um, hana i nā hana a me ka namunamu ʻole a i ʻole ka uh, Ke kānalua kekahi manawa, yeah? Like, ʻae. ʻO inoa no ka hānai ʻana kekahi ʻohana, a i ʻole hele ana wau hoʻomaʻemaʻe i ka hale pule, oh, like, ʻaʻole kānalua. ʻO koʻu mea, a namunamu wau, ho, na mākou e hana nui ana i kēia, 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 a pehea lā ʻo ia, pehea lā ʻo ia, ʻo wai lā ka mea e kōkua ana? A um, ʻae, nui koʻu namunamu ʻana me kēlā. A no laila, ʻaʻole paha maʻemaʻe kēlā mōhai no ka mea, ke namunamu nei wau e pili ana iā haʻi a he aha lā. Um, no laila, pono wau e hoʻoikaika i kēlā. Um, a ʻo ia paha koʻu pahuhopu i kēia makahiki aʻe e hana me ka maiau, e hana me ka naʻau maikaʻi, a mai hopohopo iā haʻi, um, e komo piha i ka, koʻu mau kuleana i loko nō o ka nele o kēia me kēia. Um, no liʻiliʻi loa ko mākou ʻāpana, ʻaʻole nui nā kānaka uh, no ʻaneʻi no kēia ʻāpana e, e hele e hele mai ana uh, i ka hale pule. Um, no laila, ʻo ia paha kekahi mea e kōkua i nā kānaka e hoʻi hou um, i ʻole wau namunamu. no. uh, akā ʻae, ʻo ia kekahi uh, manaʻo i kupu mai ai, like, oh, ʻaʻole hiki ke namunamu. Mahalo. Pēlā kākou a pau. Mahalo nui. Mākaukau kākou no ka makahiki hou. okay. No laila, ʻo ka mahele hope loa, ʻo ia hoʻi ke kō ʻana o nā wānana. Um, no laila, nui, ʻaʻole wau i, I guess, ʻaʻole wau i ʻike leʻa, or ʻaʻole wau i hoʻomaopopo, um, nui nā, mo, nā wānana a me nā moʻolelo a Malaki i puana hou ʻia ma kēia lā hope nei. No laila, um, i ka Haku i kipa aku ai i nā ʻAmelika, um, puana ʻo ia i kā Malaki um, pau, ma nā mokuna ʻekolu a me ka ʻehā. A laila, ma ka makahiki 1893 i ka ʻōʻili ʻana o ka ʻānela Moroni i Iosepa Kamika ua puana hou ʻia i kā Malaki ʻehā, um, ʻelima i ka ʻeono, me ka emi loa o ka loli ʻana. Um, no laila, puana ʻo ia aia hoʻi, e hoʻouna aku au iā ʻElia ke kāula i o ʻoukou lā. A ma mua mai o ka hiki ʻana o ua lā nui weliweli lā o Iēhova, a e hoʻohuli aʻe ʻo ia i ka naʻau o nā mākua i nā keiki, a me ka naʻau o nā keiki i nā mākua, o hele aku paha auaneʻi au a hahau i ka honua i ka hōʻino ʻana. Um, no laila, um, ʻo ia kekahi mahele o Malaki um, e nānā mau ana kākou, um, ʻo ia hoʻi ka mahele o ka hoʻohuli ʻana o ka naʻau o nā mākua i nā keiki, a laila nā keiki i nā mākua. Um, no laila, pehea, ʻo ka nīnau hope loa, pehea kākou e hoʻohuli aʻe ai i ko kākou naʻau i nā mākua? He nīnau maikaʻi. A noʻu iho, um, noʻonoʻo wau ʻo kēia mau mākua ka poʻe i i noho ai uh, ma nā wā i hala a pau. ʻAʻole ʻo koʻu mau mākua ponoʻī, akā ʻo nā kānaka a pau i hānai i kekahi mea a holomua ka ʻeuanelio ma ka honua. Um, a pehea kākou e hoʻohuli ai i ko kākou naʻau iā lākou, um, i koʻu manaʻo, hoʻo. Pili mau ʻia kēia ma ka hale laʻa a ma ka mālama ʻana i ko kākou moʻokūʻauhau. Um, a ʻo kēlā nā kānaka ma ko kākou laina ʻohana, a mālama kākou iā lākou ma ka hana ʻana i nā lawelawe paʻa, nā lawelawe paʻa ma ka hale laʻa no lākou. Um, ʻo ia, ʻo ia um, kekahi mea e hana ai no ko kākou huli ʻana i ko kākou naʻau i nā mākua. ʻAe, mahalo. No laila, ʻike kākou he hana nui, he hana um, ʻano nui no nā poʻe hoʻāno o o ka o nā lā hope nei, um, ka ʻimi ʻana i nā inoa o nā mākua, ko lākou mau moʻolelo kekahi, uh, a e hele a pili me lākou, no ka mea, um, ʻike kākou ʻaʻole pau, ʻaʻole pau lākou. Aia lākou ma kekahi, kekahi ao e kakali, ke kakali ana iā kākou. A kekahi o ʻoukou, um, ke kakali ana i nā, nā hana laʻa um, e hoʻokō ai no lākou ma ka hale laʻa. A keka, kekahi o lākou ke kali nei e hui hou me kākou, e launa mua me kākou no ka mea ʻaʻole i launa pū ma kēia honua nei. Um, nani, mamake, mamake kākou e kamaʻāina i nā inoa o ko kākou ʻohana holoʻokoʻa ke hui hou kākou ma ka, ma ka lani lā. No laila, he, he mea nui no kākou ma, ma kēia ola e ʻimi iā lākou a e, uh, ʻae, a e hoʻomau i ko lākou mau hana kekahi. No ko Hawaiʻi, he mea nui ka poina ʻole um, i ko lākou mau hana, ko lākou mau moʻolelo um, i hiki iā kākou ke hoʻomau i kā lākou hana ma ka honua nei, ma Hawaiʻi nei. Um, I hiki iā Hawaiʻi ke ola mau ia, i loko o ka ʻāina a i loko o kākou a pau. No laila, ʻo ia koʻu haʻawina, kaʻu, ha, kaʻu haʻawina um, i kēia lā. A mahalo a nui i nā hoa no ke kōkua ʻana a me nā manaʻo a pau. Um, he hōʻike kaʻu um, ola, ola ke Akua, a ola kāna keiki, a ola ko kākou mau kūpuna. A um, mālama mau ʻia kākou. Um, mai hopohopo um, inā ʻuʻuku, ʻuʻuku ka wā kaʻawale, a no ka mea e hoʻi hou ana ʻo ia iā mākou i nā manawa a pau. A ʻo ia koʻu hōʻike ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui uh, no kēia haʻawina, mahalo no nā manaʻo i kaʻanalike ʻia. Um, uh, hoʻoikaika nō uh, ʻia wau um, mai kēia mau haʻawina no laila, mahalo nui. Uh, e pani ana kākou me ka pule na Keliʻikanoe. Mahalo. ʻAe, e pule kākou. E ko mākou Makua i loko o ka lani, ke hoʻonani a hoʻomaikaʻi aku nei mākou iā ʻoe i kēia hui ʻana o mākou, a i kēia wā e aʻo ai e pili ana i kou makemake. A e ke Akua, mahalo iā ʻoe no nā mea a pau āu i makana mai ai iā mākou pākahi a pau. A makemake mākou e ʻimi a helu i nā makana maiā ʻoe. Um, he, he noi kā mākou iā ʻoe e kōkua iā mākou i, i kēia, uh, kēia mau lā, kēia wā, uh, e kupu ana paha nā pōpilikia like ʻole ma ka honua. E e ke Akua e kōkua iā mākou e pā ikaika ka naʻau i ka ʻUhane Hemolele a e hoʻi hou, e hoʻi mau. iā ʻoe ma nā ʻano a pau. A no laila, e ke Akua, um, he leo mahalo kēia i ke kumu a no kona hoʻomākaukau nui ʻana a me kēia hui no ka hiki iā mākou ke mālama i kēia mau haʻawina ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi a ma o ka uh, ka ʻenehana a ke pule aku nei mākou iā ʻoe. Ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene, mahalo. A hui hou kākou.